ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ Abe Ng꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟꯖꯔꯤ, ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯈꯔ ꯊꯦꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯈꯝꯇꯣꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ, ꯈꯝꯇꯣꯟꯗꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯈꯝꯇꯣꯟꯅ ꯂꯝ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯨꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯪ꯫ ꯁꯦ, ꯊꯝꯃꯣ, ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯧꯒꯦꯕ꯫" ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯗꯨ ꯁꯦꯝꯃꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯂꯝ ꯇꯩꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯇꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯩꯔꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯇꯩꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯝꯃ?" "ꯍꯣ, ꯐꯖꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯎꯆꯣꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯕꯣ." ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯍꯩ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ?" ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯝꯇꯣꯟꯗꯨ ꯈꯪꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯃ, ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ." ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯇꯩꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯤꯆꯩꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅꯗ ꯀꯟꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯦꯛꯀꯣꯏ ꯅꯥꯀꯣꯏ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯇꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ, ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦꯕ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯛꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯊꯦꯛꯍꯜꯂꯒꯦ." ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯀꯤꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯇꯥꯆꯧ, ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯊꯦꯛꯏꯔꯣ? ꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯦꯛꯄꯁꯤꯕꯣ." "ꯃꯇꯩꯃ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯆꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ?" "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨꯁꯦ, ꯆꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." "ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯆꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯆꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯂꯤꯆꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯗ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯐꯅꯦꯛꯀ ꯇꯥꯈꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯉꯥꯎꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯈꯝꯇꯣꯟ, ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ?" ꯁꯅꯥꯍꯟꯁꯨ ꯂꯤꯆꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯦꯛꯀꯣꯏ ꯅꯥꯀꯣꯏꯗꯨꯗꯤ?" "ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯂꯤꯆꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ." "ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯈꯪꯅꯤ, ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯅꯝꯌꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯟꯒꯦ." "ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯝꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯝꯇꯣꯟꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕꯗꯨꯅ?" "ꯍꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ." "ꯑꯗꯨꯕꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣꯕ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯗꯣ?" ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯁꯥꯋꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ, "ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯅ ꯂꯝ ꯇꯩꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ." "ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯩ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕ." "ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯇꯩꯕꯗꯣ ꯃꯔꯥꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯩꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ." ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯩꯃ, ꯈꯝꯇꯣꯟ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯗꯅ." ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯩꯗꯨꯅ, "ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯃꯛꯇꯗ ꯈꯝꯕꯤꯇꯣꯟ ꯀꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯝꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ." ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, "ꯍꯣꯏ, ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅꯦ ꯈꯝꯕꯤꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ?" "ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯐꯨꯒꯦꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ,
adaki mandana chelaibani. Noi tasaunaka phubrane nangba. Hoi, phuye. Mana phumandana aise chawbaga hendraponi. Asumna wari taurami somdana yaibi chakhumda chakana thongli. Tanja aduda tombire su chakhumda changai. Mau, nangbu chak thonglabra? Hoi ma, moita sausu thabak chakani haibaduda thonglaba. Phare phare thongdo. Nanaw nupadu karaida legi. Ngasi nongalakpadagi masak masaga udre. Ima, atomado ngasai lam tairaga lairambagi. Moita sauna phugi tawbadagi thongalomda chenkhibani. Laina hoida lairamba yai. Khangdre, masina kamai tawduino. Nanaw nupa ase mirolingai aine chanapi pokpa yamna pamki. Adugira khangde. Thekoi nakoi oina poklibase. Mayamba sine phingbani. Ima, aikhoi tomase aingondasu iteima kaude. Inama haina kawi. Ainasu iteima kau haina haibani adubu yade. Yararoidabani, masagini. Karibu thoklagabano khangdre. Nangsu chakloi sinaba tawro. Imasu makhagina dom chahoida ngahak chatloge. Hoi ma. Tombire su sangkhirami yaibi masu chak thonglami. Khamton hoigi khunda nupa sabi lembi kauba ama leirami. Lembi maching yamna phatlamde. Lembi gi mathakta machi amaga makhada manaw nupi amaga leirami. Lembi gi mamagi mamingna ibe chawbi kaurami. Mapagi mamingna keso kaurami. Aduga lembi machi adugi mamingna sangbanabi manaw nupi adugi mingna thabaton kaurami. Lembi du khudai ama setlaga makhutta bartin ama paiduna mayumdagi thorai. Lembi ubada mi singado asumna hainarami. Yengu magi lembi haisina tawribase. Nupi mana khudai ga setana. Asibu makhoigi mama mapaduna ka adum yabra haibanida. Yadana tawriba natro aigi jaga oramlabadi khangdawni. Namyang asidi lichaina ne tanan tanaraga kandawni. Adu tata gyan tagadabani. Lembi masu lambi da asumna lakpada mausing aduna ngangnaribadu tarami. Lembi khonjan adu chawna. Hai, kaigino? Noine aigi maramda miwa ngangnaribado. Noibu nayumda nathawgamda leitro. Nathaw leitragana nathaw pibigene. Kayada machong mapat naidribano. Aikhoibu ithaw leitra kaina ka hairine. Hey, aikoi se nanguma nate. Thabak singkhraba khanglabra. Nupa ni su khangde, nupi ni su khangde. Nupa kharaga koi pundana nanga se nupi ni ne. Nupi haibasidi khongthang ama soibada loire. Masigi hanubi se mase machin yamna kanbra haibabu makyase segaraga thumorok chairaga yaipau phawni senga se. Kariye, aibu yaipau phawba kaidana. Nangi do mi usitribra, nang hojik phuro. Mau amana, iche nangbu haururono haibani, magi lembi se maching ama tawbani. Magumba kaisu leitaba amana chaibi aingonda henjinba yaroi. Henbu henjilaklabadi masamase khudang yelaga haidoribani. Lembi na, yengnaba taredana dudi, kanana ngamge haibado. Yengnesi yaine. Chaibi masu lembi gi masamadu phoigadabagi chensili, adubu lembi na chaibi gi mamai aduda kinna thilami. Chaibi adu manatondagi itarai. Lembi na chaibi phurami, lembi sauna. Mauyungai bisa, nawana puroibana phanek kuptuna thamlaga migi miwakasu ngangdana. Nang teiku se pena phuge. Asi haiduna lembi na chaibi du makhut pena phurami. Somdana kamton adu mayamba thabak chakre khanglabakan aduda thek thitana changai. Tombirei machanupa tomana thek thek tuna changakpadu ubada. Hai, thekoi nakoi, nang halaklabra. Phaneka setana. Nayamba urabadi phubada sirani ne. Phaneka thuna lautho. Ho kaino, mina seliba phanesibu lautho haisibo. Imagi kamton, nang sinupa ni ne. Nupa dawna layune nangbo. Kamton machindu haipet chingduna. Kamton haye. Yam hainade ko. Mingdo ima. Aige mingdi kambiton kawe kambiton. Tanja aduda yaibisu imungdagi thorai. Atomba nang halabra. Itay mana nangi chaka thiduna thamlabani. Chathoro. Kainjang no inama. Mairian thongbani. Kamton haife suktuna. Mairian thongi haiba. Chaning khidre. Aikhogi mairian thongomgani khangjaram labadi. Ita laina hoida chajaramba suphadawni. Tombire machanupada yengduna. Kayada no yengune mase. Hai, chango imungda. Nang ubadane imapu kase. Thuk hik lawi. Ho jangjakrage. Aine henya imagi nakte laizaningde khangbro. Asi hairamduna phet haidoktuna imungda changkhirami. Kamton chakhumda changaktuna chak adu charami. Ngasigi mairian thongbasidi onthokna hawkreda. Aidi oklaroi. Inamado amukta kaugi. Inama! Yaibi masu taraduna chakhumda changai.
Kaidauri atomba? Inama, henjang kita hapo, henjang oktre. Hoi hoi, inama hapage. Ase haidune enjang adu hapirami. Yaradra tomba. Yare inama, ado inamagi hangamaru pokhaibi machugi phanekto amukte setluge. Nangdi phanekto di karai de chapada setoiba tomba. Ita laina hoiga singju chaba chatluge tawbani inama. Atomba, nang tachawna uraga phubini. Phanekto setkino, khangrao ni setlo. Tachaw thaba halaktringai da lakiba inama. Khangrao sepado nungai de tawbani. Ita mayamna phanek setlaga. Hoi hoi, inama pirage. Kamton phanek pirage haina hairakpaduda haraurami chak adu sasa sillammi. Loireduna lukhaksa-gumdu phajana singjilamlaga konadu phengdoklamlaga singju chaba chatnaba tap-taba makhai kiri. Kamton asi kebasu yamna hairami masak adusu. Nupi da nupi malami. Kamton matai madagi phane hangamaru pokhaibi du ama setlaga phurit amuba machugi phurit ama lituna thorai. Kesilabadi kamton adu nupi da nupi malami masaksu yamna phajarami. Kamton du laina hoida laklami lambida pakhang macha khara chatlami. Kamton gi phajaba masak adu ubada nupa sing adu kamton gi matung inarai. Oi, Laisabi, nasak phajai ko kari ming kauge aige khangnarasi yabro. Kamton chatna sumna khanjai. Aidi yam tali kamai tawni. Khomnam phau koktriba angang sina laknadana ka tawre haiba. Nupa macha amana sak phajai kaina yam pongida mine kauba ngangbuga mata khumbide. Pongdi pongnaroi sida hauzik pharaga puradi aikhoi zakhumdana kokto kuplaga chak thongido. Kamton chatlambadagi leptuna mamai fat laithorai. Hai, mahachanagi machasa. Kanadano noina haiba mayamdo. Aigi yengnarurabadi noidi yamna angangni. Aingonda ichi haina kau khupaksin thajalakani. Asi hairamduna chatpa hauki nupa amana. Kaino hojikkidubu nupigi khonjelo. Nupagi khonjen manbagumna tawida. Masi oiramanini nupi sabi kamton haibido. Nupi yam male haibaneba. Asumna nupa singdo hainarami kamton maso asum lakpana laina hoida laklami. Laina do fi saduna lairami kamton suktoktuna. Aina di singju chaba thengkhrani na hobi laklaga maana phiga sadana lairami. Laina su kamton ubada karai chatoino ketharaga laisina. Namu ngasai singju chaba chatlusina haibadai. Chatlurasina hauba laibani kaino. Aduga nangna kaimta loisilamdribaduna mondari oni hek tawradana ibi ama nangama. Haujik chapadi yamna ngamnandro nungsaga nemtharaklaga chase. Aidi pofamda singju chaba chatladabani haiduna mi machum taba makai ketharaga lakjaraga ngaihak leiraga chase harisibu karinoba. Aidi hauji chase harisini ko. Yarese chaurase nang ngaihak leiramo ai phanem ta hongdoge. Kamton nokladuna. Hoi hongdo uro. Laina su imungda mapi hongmo changki ngayak leibaga laina su thoraktuna makhoi ani pofamda singju chaba laklami. Kamton pofam phamliba pisakta onsinduna. Ho abo pisak aikhogi singju bora kita piyo. Hoi pige ngayak ngayu ko hana lakpa mi singsigi amukta hana pikhige. Hoi abo pikhro. Kamton laina da onsilaktuna. Ida laina aikhoi khongi leisabi sing chakchana badoi su yauduni ko. Yawudi yawo. Noi tasaw khangnabadi kamai tawba. Tasaw khangandabi tumina yauduni. Adumna wari sanaringai lembidu khaw amada tharoi khara haptuna pofam phamlibi pisakki manakta piba laklami. Abo pisak tharoi rauni habadu sida leire kokta mangani. Isuo yam phareda. Nangna tharoi purakpase tharoi dhanglaga leirabani adu nangi tharoi sibu lupa kayano. Abo kokta da makai pibane. Kokta mangagidi ani makai tare. Hoi abok pirage singju bora khara sa kholao. Yarani da bo charoge thengi. Pisak noklaga. Sen pini pakhatana charoge hari bro. Ado abok su khangi ko. Abok nangondagi se lauroi lao. Pisakna singju ga bora ga khara pijarami lembi maso singju ga bora ga do chari. Kamton mana singju du huktuna mamai haigalakpada lembi bu urami. Lembi du kamton nadi nupani haina khalami. Kamton laina da kupak na set thaduna. Hinjabi, nupa masak phajaba ma leiri tu yengo. Phajara haiba masak se aidi pungau ngauri. Laina sugatuna. Nai kaino ngaurabo. Ho ngauri, ai nupa sida pungau he ngauri. Asuk phajaba nupa sibu kaino. Nangna nupa ni khali base nupa nate nupi ni nupi.
Khamton mamit lauthokutuna ha asibu nupi hoi hoi nupi ne nupi Khamton sugatuna bit kate ihe aina di dam jama phanglena wakhan nga saga charuraga haigumdana lembi se nang koiro nawani yam chanani amana nupa sabi amana nupi sabi lembi masu singju jaba loiduna chaike tawbada Khamton bu urami lembi Khamton gi nupi mama masak aduda ngawrammi lembi ngaihak mamit kuptana Khamton da yenglammi Khamton su lembi da yenglammi ani do amana amabu pamnarami leina madi Khamton da amuk yeng lembi da amuk yeng tawraga leirammi leina wakhanda kari mi yeng na makhoi ani ni yengnari basina phana dum chanari isor se leite haiba ka yaroi leiko magi chana ba semlammi numit asidagi lembi ga Khamton ga koinarami asumna matam khara leibaga Khamton ga lembi ga du chenduna luhonglammi luhong nongan bagi ayukni Khamton du phane fi ga induna lamadu tairi yaibi masu tholai Khamton na makok tu khumjinduna lam tairi badu ubada yaibi manadi lembi ni haine khalami inaw se lam tairi ba mali ma teizarasano maning meya chari badu mukta lusilukhige asi haiduna yaibi maning lomda changki Khamton masu iru mai thazaduna chanol machugi phanek phi set induna korau hanba ipa mahakpu khurumjarami loiraduna mogi kada changaktuna lai khurumbada seluba asengba phi phanek adu hongdoktuna hangam mapan machugi phanek phi adu amuk setlami mingsenda yengduna phajare kaino aise nupi da nupi mali aikhoi damjana aina setna phanek phi mayam ama puraklabanina nungtigi sinsindana setpa yare kanade chakhumda changduna dam jana thaknaba sangom amukta lolukhige Khamton du chakhumda changaktuna sangom lolami tanja aduda yaibi masu thabak loireduna irumai thajaduna chakhumda changai yaibi madi lembi oiraboi haiduna adum khalli yaibi nokmi tawduna atombe nangbu sangom loliro Khamton nokladuna hoinama sangom lolini hairaga mamai adu onthorai Khamton ubada yaibi du khangpre khanglammi yaibi ngakna atomba nang oire aidi lembi oiraboi khalure kaidawrino nangbu sakhumsida nayamba urabadi nangbu sodena hatkhiba tari haibani mi nangbo kaigi hatoino inama luhonglabadi yumgi mau amoibagi ithau tawjabani lembi di kaidaw hore inama madi tum horiye thengi hawgolo hairo chalo hoinama ai hairuragi asi haiduna Khamton adu mogi kada changai tumduna lairiba lembi gi manakta phamthaduna makhon adu nupi mana ke tharaduna ho tabiri bro inamana thengi hawgatpiroye lembi mamit pangthorai lembi du Khamton na kiraga leirambaduna nokmi tawduna nangse yam fazai nangna hangama pangi phiga inbasidi atiyada thopa thajaba mali Khamton ikaina adumaina ka hairakano ikai hi adu hawgatpiro base hoi hawgalage asi haduna lembi du hawgatuna thokre Khamton du mapuroibana hiplamba phamung phanung du loisillammi lembi du khudai ama setuna maning thongda tholai sanahan masu tumba hawgalakpagi machin maya sengduna leirambani ngarang tu luhongakpi manaw nupi aduna khudai hangam mapan machu ama setuna tholakpadu ubada sanahan mamit mana lokthokduna lembi da yengduna lei lembi sanahan na munna yengakpaduda wakhanda kainoi teisina aingonda munna yengai basina lembi matai da yengduna ite kadawre aduk munna yenglibade sanahan imunglomda onsingduna magi nupibu kanna kaurammi yaibi masu taraduna mapanda thorai kadawragi moitaso sanahan magi nupida yengduna karinoba yum masida tawribase yaibi du nakanda lepliba aduda yengai manaw nupigi oiramliba aduda ngakna atombe nangdi kadawribaside law imungda sangse asi haiduna yaibi na lembi gi makhutu paiduna imungda jingsingki sanahan asumna haizai ama fawbo ngangnaba ngamdringai sida ani sujilaklaba yam nungaidori imungse yaibi na lembi bu mogi kala pusilai atombe kaino nang tawribasibo nang sayu masigi mauni mau nang na khudai ge setladana mini uraga kari ni haini khana doino iche kaibu khandawrige khudai se pabu kadawge
Iche, ai chinyaga se muta sengdoge. Aduga inkhole bak se tauge. Asi haiduna lembi edu thokhige haina tawi. Yaibi na lembi bu phaduna. Atombe, namu phanek setlaga thoomi. Iche, ai phanek sepado haite. Haisu hainaroi. Aina hainaba khudai se dum setlage. Asi haiduna thokhirami. Yaibi makhuna marai bakta paiduna. Kaino tawrisibo. Onaga tainaga ngakta. Imada amukta hayalaga ni yengi. Yaibi du maningi manakta laktuna manemda wapumba hairami. Tombirei maso matha sarami. Tombirei na mamau atombi da phanek setlu hairabasu lembi na yaramde. Lembi inkhole baktu tawrami. Lembi se mapangan so adum kalami. Ngarang luhungba yahaudabasing adu supo yeng piba laknarami. Mau yengbasu laklami. Mau amana yaibi da. Yaibi ya. Noigi mau anaubi du karade sakrage. Aikhoi di mau anaubi yengi haiduna laklibani. Yaibi kari khumgadabano haiba khanglamde. Mau amana amu. Kaidawre yaibi ya. Nangna tumina leirabadi. Nate noigi mau adubu losilaga thamlabro. Yaibi noksinaduna. Iche ne hek haibasima. Inkolda lehaubani. Yengluro iche. Hoi hoi adudi akhoi amukta yenglukhige. Asi haduna mausing adu lembibu yengba inkolomda changki. Makhoina inkolda lembibu yenglami. Lembina tawramliba mawong adubu ubada mausing adu maya kaduna. Karino, hai, tawribasidi nate, mangla taibangla khone uribasibo. Mau amana, khamtongi nupi asidi pura labani dana. Hari hari, luhong nungamaga khudai setlaga inkolebak tawraba. Adumna hainari khamton du thek thek dana sangom puduna laklami. Madu ubada mausing adu maya kaduna yengduna le. Khamton lembigi manakta changduna. Ho tabiri bro, sangom sana thakpiro. Tare. Lembi su yotu thamlamduna khamtongi manakta laktuna phamlami. Khamtona. Mai sidi humangakta ngari. Amuda taithokese. Mai du somda onsimbiro. Lembi su mamai du onsilai. Khamton mana iliba phi aduna lembigi mamai da kariba humang mayam adu taithokpirami. Mataw adu yengliba mau amana. Sibu sidrabadi jajani ko uribase. Pura Taiyonaba Yumbal haibadunine. Makhoi matai manaw asidi. Nupi sina tawdawba sina nupa sina tawraga leire. Nupa sina tawdawba sina nupi sina tawraga leire. Chathaurasi ngihak leirabadi aikhoi oina ngauduna chakhiba soiraroi. Chatlasi. Asi haduna mausing adu chatkirami. Mausing aduna leikaigi thengna mida pau tamlami. Khamtonga lembiga gi wari ngakta ngairami. Tombirega sanahangaso ngangkhidre moigi thokpa tawrasano haiduna leirami. Nongma khamtonga lembiga du kaithenda phiron khara leiba laklami. Anidu phi yonba popham amada changaktuna khamtona kethaduna. Hoine, phi phajaba khita yenge. Yengu ibema, ine phi buthorake. Asi haduna phi buthorai. Khamton masu phi singadu thangatuna khalle. Khamton du phi ama masada insinduna lembida yengduna. Tabiri bro. Fi se aingonda karamana pakjage. Amukute yengbiyuse. Isang masuduna hena paksari nangondadi. Adodi isang masuse laurage ne. Ine isang masuse oina laurage. Hoi lauro. Khamtona. Ado ine phi sibu lupa kayano. Lupa 10 khaktani. Karino de ine. Lupa 10 di yamandro. Nangsu lupa mga piramagi. Karadagi bemadudi ne. Ine dane mangi. Phi se aikhoi mingondagi lawbada lupa 9 makhai ni. Aikhoi gi sendong haibabu lupa 1 makhai khaktani. Aduna ne lupa 9 de piram. Lembina khamtonda. Kok piramo. Nungsa sabasida lupa 1 gi ngangnaribudu tandro. Hoi piramagi. Lembina lupa 9 pirami. Popham phamliba nupi aduna asumna hairei. Phi se inmadagi tawruba thabakta daw yaba. Nacha nupa nupi poktuna nungaina paloko. Khamton no feka tawduna. Hoi ne, poksaragi. Ase haduna khamtonga lembiga du chatkirami. Popham phambi adugi manakta phamliba nupi amana. Hauziki phi leiribado nupani. Tungda leplibaduna nupini. Popham phambi adu ngakna. Karino ne haribasibo aseng bro. Ho aseng mani aseng ba Taiyonaba matai manaw haibado. Makhoi matai manaw ni sini. Haima, aidi aingondagi phi leiribado. Nupi da nupi maluridana. Masakto nupi da nupi hek mali. Manbane nupi dusu nupayama manbani. Makhoi ne phanane manaba hotnarabasu
Nupana nupa, nupina nupi oidauba, adum leire. Kari kananababu, nupi saninglibano khangdene. Nupa ama oirabadi nupadawna lemna leigidi haidi, aidi onthokna hainakidre. Makhoisu, makhoina tawningduna tawbadi oiramloida, pokpudagi yauzaraklabani, aikhoina phana semdoknaba hotnarabasu yararoi. Asumna pofam phambising adu wari sanarami. Asumna matang khara haujinkre, yaibiga sanahangasu tombirena tongana pijakre. Tombiregi machanupa atombaga mamau nupi atombiga charami. Imungi sauthong pusu pumba khamtona tawrami, lembina thabak suba chatuna sen talami. Khamton mamagi manakta thek thekuna changaktuna, Ima, kainjang thonguge? Uti do thongu, uti asang mathong machaningi, ngasidi ima se. Hoi hoi ima, nacha thonggi. Tanjadu de lembi do imung lomdagi prap thoraktuna. Taribo, ai thabak satoni, chato kharangan thong. Tazere, thongzeragi. Asi haraga khamtona do imung da changki. Khamtona imung da changki baga lembi su imung da changki. Changkriba, machaga mamauga de yengduna. Icha atombaga imung nupi atombiga se pura tayonare. He taibang semba mapu nahaksu chana chana ba masen hek semida. Makhoi mapa nang na hinglamlabadi nachaga na maugagi matawa se ubada yum thadotuna nahana chatlamlani. Tombiri de mathanta murum sonduna leirami. Nongma mau khara potphamda miwangang narami. Mau amana idom cha tombiregi mamong nupi adudi pura wathabi labani haine. Hoine adumaine haine. Hoi be masa hainabada nate. Aidine nahan makhoida chatlubada imit se sangsang na uraklabani. Magi khamton haiduna phanek phige indana maira lang hobado. Haima khamton do phaneka su setlabo. Ho sele magi nupi aduna ne khudai amaga tholai. Pura tayonaraba matai manawni. Nate du idom cha tombirei dubu kaimta ngangdaba zala haibanida. Ngang maga talamlanida, ngang labasu lauramlaroi. Asumna mausing adu miwang ngangduna leirami. Matam kharagi tung lembidu tha leplami, lembidu chakhumda changduna chak sarami. Chak tu saba hobaga machin adu menduna maninglomna chenthokhi, mataw adu ubada tombireina. Kadaure asina machin melaga chenthokriba asina. Khamtonna khangdeima ai mukta yenglukhige. Asi haduna khamton adu taha chenthokirami, lembi maningthong aduda oduna leirami. Khamton pakhatna. Tabiribro, kadaurabage oribadubo. Khangdene aise, cha hek jawaga pangodu oningi, handakse. Amaiba makauduna yenghansiro adu weragana. Macha mamauna ngangnaribadu tombirei masu tarami, tombirei maithong adu mamon noktuna thoraktuna. Tombirei mamong nupida yengduna. Mau, kaishu tauroi, nangse mama oigadauri. Adunani tauribado. Tombirei wadu tabada lemiga khamtonga du mamada ngakni yengai. Tombirei wa makhamuk tarai. Hauzikti yompak paiduna leibak tauba yadre. Arumba pochai thangba yadre. Hauzikti cheksina leiragadabani. Khamton harauna. Aise mama oigadaraba. Tombirei machada yengduna. Hait, mama oidauba nate, mapa oidoini. Mama oidoribadi imau lembini ne. Lembisu mama oidore tabada karigumba makhalami. Yaibi masu manau nupi tha leple tabada yamna haraurami. Yaibi na lembibu senarami. Khudai su setlan khidre phanek sethalami. Yaibi na lembibu phanek setpa tambirami. Khamton su magi nupi na tha lepadagi phanek set khidre khudai oina setlami. Lembisu tha yam silakle mani mamo makhoi ahum madu hai khoktuna chari. Tombirenya asumna hairami. Imau atombi sina naupuri ni na taurise. Iman mandi. Ichanapa khamton sina hek naupuram labadi yengma nungairam gadabani. Manemgi wadu tabada mau anida noklami. Yaibina lembibu nupi ama oibagi thotpa mengba tambirami. Khamton su mayamana thabak suba purami. Khamton su thekpa khara pharami. Lembi su nupi dauna ing tapna leirami. Asumna matam haukibana lembi su makumatha suraduna machanupa masak matau yamna phajaba ama poklami. Tombirei madi masunupa ama phangjabada yamna haraurami. Tombirei na masunupa adugi mami punshiba haina kaurami. Lembi su macha pokpadagi nupi dauna leirami. Khamton su thabak suba chatuna sen talami. Asumna tombiregi imung adu yamna nungaina pankirami.